Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 3 tarík Epril 2019, buidbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun. Aijjar hóboror surki. Arkan State-or mazé Mog bagi adde military dormiyanor lorai zoriya pablik ókkol nuksan ódde inor babote Bormat asé de Amerikar embasidoror torfóttun beca beci sinta zahir goijjé. Arkan State-or mazé fañssán townot lorai solodde zaga ókkolor mazé Bormar decor hókumotor torfóttun curfew order bair goijjé. Rohingya musolman ókkol janor malor security-r guarantee loiyóre Arkan State-or mazé wafes zai faron beca beci zorurot hoiyé Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasina. Hóboror tofsil. Arkan State-or mazé Mog bagi adde military dormiyanor lorai zoriya pablik ókkol nuksan ódde inor babote Rengumor mazé asé de Bormar decor Amerikar embasidoror torfóttun gota hailla beca beci sinta zahir goijjé. Amerikar embasidoror torfóttun ehón Arkan State-or mazé loraire joldittú joldi tiya garaiyóre mamalare cántir sáte boithokor mazé tebilor uore furaibolla buliyóre Amerikar embasidore Arkan Armyre óite Bormar decor militaryre gota hailla aros goijjé. Ehón lorai solodde zagar mazé duk fadde pablik ókkolor héçe modot ogeira ókkol azadir sáte hókumote zaito no dedde yiánor babote Amerikar embasidoror torfóttun gota hailla beca beci sinta zahir goijjé. Ehón Arkan State-or mazé Mog bagi adde military dormiyanor lorai zoriya 95,000 foijjonto pablik hána faní loi dukkót fori giyé, cúndor gorí elóm hásil gorí no farer, gar aramiyotore thík gorí no farer, ar héndilla saf faní hái no farer. En hoiyóre Amerikar embasidoror torfóttu ziyán niki elan nama ekkán nelaiyé, híyanor mazé gota hailla héndilla hoiyé. Aró Kachin State, Shan State-or mazé yó 10,000 foijjonto pablik refugee óiye, refugee ókkolor inor héçe yó Bormar decor hókumotor torfóttun modot ogeira ókkol azadir sáte foóñsito no dedde yiánor mazé yó Amerikar hókumotor torfóttun gota hailla beca beci sinta zahir goijjé. Amerikar hókumotor torfóttu ziín niki duk fadde refugee ókkol asé héçe azadir sáte modot ogeira ókkol zaito dibolla adde ar ziín niki lorai solodde mamala ókkol asé inore cántir sáte faisala goríbolla buliyóre gota hailla elan nama nelaiyé de híyanor mazé héndilla aros goijjé. Yián óilde VOA Burmese News-or report. Arkan State-or mazé Mog bagi adde military dormiyanor mazé ehón lorai solodde Ratidom, Punnajueng, Cauto, Mrau, Mimbia e fañssán townor elakar mazé raitta neeli no fare de curfew order gota hailla elan gorí diyé. Gota hailla curfew order híbare zibá niki borderor babote Chief Minister asé, zibár nam niki Bumuji Punting asé, héte nize baze sign goríyóre order híyan nelaiyé. Ehón Arkan State-or mazé curfew order don mani ehón Mog bagi adde military dormiyanor mazé aró beca beci lorai óibo de yián dehá zar en hoiyóre Arkan Armyr torfóttun hotá hoibar ejazot asé de zibár nam niki Kaintukka buli hoó, híte hoiyé. Kaintukkar boyanor mazé kessú midiya wala ókkole Arkan Armyre terrorist sontorasi buli hoiyóre lekédde yiánor babote añára attack gorí zaiyum en hoiyóre gota hailla boyan goijjé. Midiya wala ókkolore attack goríbo hoiyé de midiya óilde Seven Days, The Voice, 11 Media Group, Mizzima, MCN. E midiya iín ókkole Arkan Armyre terrorist buli hoiyóre lekédde hétolla buliyóre midiya híinore añára attack gorí zaiyum en hoiyóre Arkan Armyr torfóttun Kaintukka hoóde híte gota hailla warning diyé. Bormar decor hókumotor zulum bordac gorí no fariyóre Bangladecor mazé sára loiyé de Rohingya musolman ókkol janor malor security-r guarantee loiyóre safe zone loi Arkan State-or mazé wafes zai faron beca beci zorurot en hoiyóre Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye goto mongolbare boyan goijjé. Bangladecor mazé Briticor hókumotor torfóttun noiya commissioner hísabe zimmadar aiccé de zibár nam niki Robert Chatterton Dickson buli hoó, híbar loiyóre Dhakar mazé dol óiyore duní zone mocuwara goijjé de thaimor mazé Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye héndilla hoiyé, Rohingya musolman ókkol ehón Bangladecor kempor mazé dhola dhoilla beca beci duk far. Ar ehón uddúa Rohingya musolmanottún 40,000 foijjonto noiya fuain ókkol óiye, tóile ehón hétolla buliyóre Rohingya musolman ókkol Bangladecor kempor mazé beca beci duk far. Rohingya musolman ókkol iín Arkan State-or mazé janor malor security-r guarantee loiyóre safe zone loi wafes zai faron nan beca beci zorurot en hoiyóre Bangladecor Prime Minister Sheikh Hasinaye Briticor High Commissioner loiyóre goto mongolbare dol óiye de thaimor mazé héndilla aros goijjé. Briticor hókumotor torfóttuno Ruáingga musolman ókkol janor malor securityr guarantee loiyóre safe zone loi Arkan Stateor mazé wafes zai faribár babote Bormar decór hókumotoré pressure dibolla buliyóre Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye aros goijjé. Yián óilde Bangladesh UNB Newsor report. Voice of Rohingyar hóbororé cúndor gorí diyan di fúinno de, yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóbororé saité mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai faribá.